croeso I sioe siarad Cian a Jamie. Be di enw chi? Betty Williams. Sara. Sut mae lluniau wedi newid ers y 1900s? O blaen y lluniau mewn du a gwyn. A rwan mae lluniau mewn lliwiau. Sut y cynhoriaeth wedi newid? O blaen oedd mond bosib gwrando'r cyfroriaeth mewn capeli. A rwan mae cerddoriaeth mwy poblogaeth yma hawdd I gael enghraifft bod na YouTube a lot o. Sut mae'r tai wedi newid rwan? Rwan mae tai wedi gael neud allan o brics a mwy o cyfyrddus o cynnas. O blaen roedd y tai wedi cael ei wneud allan o pren a to gwell a roedden nhw'n oed. Sut mae'r swyddi wedi newid? Rwan mae swyddi lot safach. O blaen roedd pawb yn gweithio nhw'n cael reli neu ffactrioedd ac roedd cannoedd bobl marw. Sut mae'r trafeilio wedi newid? O blaen roedd dim ond bosib trafeilio'r ceffil a trol, neu roedd rhaid I gerdded I bob man. A rwan mae yna trynau, creu, bus, aeroplane a lot mwy. Sut mae technoleg wedi newid? O blaen roedd dim yn y technoleg ac roedd rhaid gwneud hwyl I hunain adra. A rwan gennym ni electronic, enghraifft teledu a ffonau a lot mwy. Sut mae bwyd wedi newid? Rwan mae yna siawer mwy o dewis o bwyd a mae'n hawsach gael gafel arno. O blaen roedd pethau syml fel y jelly a tomatoes yn newid ac yn anwen I gael. Sut mae dillad wedi newid? Rwan mae'n lot o t-shirt ac mae yna brand enghraifft Nike a Adidas. O blaen roedd dim ond 2 par dillad a 2 par o sgidiau. Sut mae bwyd wedi newid? Roedd yr ryfel byd gyntaf a roedd pobl ddim yn byw am hir. Roedd y dynion yn byw ar 47 blwyddyn a roedd yn merched yn byw ar 30 blwyddyn. A rwan dos o ddim rhyfeloedd, mae pobl o'r byw o'r sydd. Papur newid. Rwan mae yna 40 byd o 50 a bunnoedd am pobl lot o'r cyfoethog gwan. O blaen roedd yna pences, shillings a punnoedd a roedd lot mwy o bobl yn dlawd ac yn byw ar y strydoedd. A sut mae bats a showers wedi newid? O blaen roedd yn anodd iawn gael bats a showers, erbyn llenwi'r bath ar ôl cael ei dŵr pwyd yn ôl ymlaen, roedd yn oer. A rwan mae'n bosib o bath a siawr bob un dydd a trafod. Sut mae iaith wedi newid? Rwan mae'n cofis dre. O blaen roedd y iaith lot mwy posh a roedd geiriau fel damia yn heddi. Sut mae ysbyty wedi newid? Rwan mae'n siawr o pethau yn ysbyty ac mae'n ddim. O blaen roedd dim llawer o offer yn ysbyty ac roedd pawb yn marw nhw.